Trzeba mu kupić taki widelec. Taki widelec, wiesz? Mhm. Jak będę w Pepko, to mu kupię. Proszę. Jakiego koloru były te żaluzje dla niego? Niebieskie. Siedź, ja ci go podaję. Tu masz jajko, daj weź sobie. Tam ci upadło. Popatrz na stoliku. Muszę spinać. Pycha. Poczekaj. O, jajeczko jest. Bierz. Się nie wyczuwa, wiesz? Może spinę, może mu nie dawaj. Pycha. Ajajajaj. Tak gryziemy, tak. O. Ty babkę nagrywasz. Tak, Tak mi żona kazała. A po co? po to, żeby dziecko wiedziało, kto je wychowywał. Babcia mówi gryźć. Brzoskwinie chyba. Czy jajko? To podnieś mi to trochę. Za duże kawałki są dla niego. Jajka. Proszę. Pietruszka. Zdrowa jest, z energii. Hmm? Do you like? Do you like the salad? Proszę. Tu. Ładnie wygląda, wychodzi na filmie. No siedź, siedź, mama daje, siedź. No, daje mamunia ham.